Čo je? A čo tebe šíbe? Tatínek vám přeje hezký svátky. Vzkazuje, jestli by alespoň na boží hod nemohl být klid. Kdeže? Neexistuje. Teraz čo jebe zas? To zas jebeť? Ty debil vyjebaný! Tak dopadnete za boja z piči vám je kúriť. Každý ví něco, víš snad ty, kdo založil Beatles? Myslíš, že Svojsík, Frištenský, anebo snad Tyrš? Hovno. Nekriekaj! Keď som na chodbe! Lebo ťa zajebem! Ty múmia vyjebaná, skurvená mumácka vyjebaná! Zavri si piču, ty koko, lebo ťa vypálim v noci! No teda, Henžo je kokot, dôkota starý, ale toto sa mi ho nemôže stať. A ten kokot, čo po mne kričí, to zabijem nožom dneska. Nie je to jedno. Nožom ho zabijem, bodákom. Počkajte, vyjebem ja vášho boha. Hovado ožraté, vyjebané. Vyjebaný mozog. Ale čo kričíš? Ty svinia, čo čítať nevieš. Dobre jebe, nech ti vypadne tvoja papora. Ešte jebe. Ale mi ostalo na kokot. Vyšla by jim praven? Iba do piče odo mňa, lebo ťa zabijem aj teba. Už mám piči nervy zas. No nič, ja najebem. Ja jebnem plyn. Celý činžák bude hore pičou. Zre dopadnujte, svine.